Gece Rusiye quvetçileri Rostovğa mahkeme turuşına yol tutqan Hizb ut-Tahrir denilgen davası iştirakçisiniñ babasını yibermedi. Saba ise qırımtatarlar evlerine basıp kirdi. Qırım birdemligi cemaat birleşmesiniñ soñki malümatına köre sekiz kişi tutıp alındı. Tafsilâtlıca levhamızda. Bugün, iyünniñ onunda, Riza Ömerovnıñ sabası tintüvden başlandı. Rusiye quvetçileri saba saat yedide onıñ evine basıp kirdi. Bilgisayarı tintüv vaqtında alındı, özü ise yaqalanıldı. Moya opora tı! Tı moya opora, Riza! Onı Federal telükesizlik hızmetiniñ bölügine alıp keteler. Bir türlü izaatlar berilmey. Üç bala bitasınen qala. Kamile apalyı hastahanege yatqızıla. Rizanıñ apayını loqsahanege alıp kettiler. O yüklü yedinci ay. Qorqqanından vaqtından evel doğurmağa başladı. Ömerovlarnıñ evine quvetçiler Rizanıñ babası Enver ağa gece tutulğan soñ keldiler. Enver ağa siyasiy mabüslerniñ aqrabalarınen beraberlikte Rostovğa yol tuta edi. Anda Hizb ut-Tahrir davası mevzusında mahkeme munaqaşaları ötkerilmekte. Qabaatlanğanlar arasında Enver Ömerovnıñ kiyevi, endi özü Enver ağa da apiske tüşti. İh zaderjali v Kerçi. Olarnı Keriçte tuttılar. Enverniñ basımı ketirildi. Acele yardım çağırıldı. Kelgen ekimler ine yapıp, qan basımı yüksek olğanı içün onı raatsızlamağa rica etti. Faqat, yol hızmetiniñ hadimleri oña özüne kelmege bermeyip, politsiya bölügine alıp ketti. Bugün Rusiye Federal telükesizlik hızmetiniñ hadimleri Aluşta, Qarasuvbazar, Zuya ve Körbek qasabalarında qırımtatarlarnıñ evlerinde tintüv keçirdi. Ömerovlardan ğayrı, yerli dir cemiyetiniñ reisi Lenur Halilov, Eldar Kantimirov, Ayder Ceparov, Ruslan Mesutov, Ruslan Nagayev, Eskender Suleymanov yaqalanıldı. Bugünde-bugün taqiqat tevfiqhaneleri ve apishanelerinde Hizb ut-Tahrir denilgen davasınıñ 56 mabüsi tutulmaqta. Qırımtatar musulmanları Rusiyede yasaq etilgen teşkilâtnıñ işinde iştirak etüvinen qabaatlanıla. Qırım Muhtar Cumhuriyeti prokuraturası keçirilgen tintüvler esasında cinaiy iş açtı.